Joto hor kaham. Tini yo Isor ni tuisouhphi ye, saisini kholpheh broima, chini area soba bai, takhe saisini kholphehma, kholpheh bama, Tripura Area Bru Baptist Council soba le, tini Sukra hor chi raisa ching ma jo kaham no chung mailai phi ha, skang ther wo Kchusoyang Isor sahka wo khakchangmo kau sa ou. Khe tini yo area soba wo kau sanaima poilama, abo khe no ong ye tong ou. Chini kauma baoh ni pho no mdei mdei khe kaham khe no baoh ha. Ang sanaima khe rimungma ortho bai ri ni nangmo. Khe tini yo, kau skang no sak bang te khe samchu tong ou, poila hor ongphimo khe. Bo, BBC Kanan kta. Khe mondoli kta khusa naima somoi se ong ha. Are ong phuh wo bo zaga wo ang waiha kau sa ha, coordinator, Reverend A Sangkuma, bung bai bung tongnang phuh wo bai par phai ye. Khe are ong phuh somoi yo ang kauma samo, ada le moi tongmai khona, ada le pao pho no tangphi mai ou. Hamai ha se ong ye thanng ha. Mondoli bagra ongmo bai rimungma, mo kauma no tui ye ma sa ou. Mami arphuh wo rimungma, abo khe chung muja krung krung berai lai ma tongmo ni baoh wo. Khe tini yo pho he ni bo rimungma no no tui ye sa le ma. Abo khe ongphi ha. Khe are ong phuh wo, Isor ni kau sa phuh wo, khakchangmo ni bo ti yo, muhtoi kraimo rao pho no tong ou. Abo khe Gonda Toisa muja, abo ring ye muja kta bukhaoh ma program bai tma bai, abo khe nung ha. Tini khaphang muhtoi ma kraimo, khakchangmo tali muhtoi ma kraimo no ortho. Saisinoi bosi chibroima wo ro wo chung bo muja ong no ta khe taoh le klái thanng ha, 18 kilo bodon, tangkarai, burdi je. Ajan baoh le thanng ya, 10 bosor pho no thanng ya ong ye thanng ha, tini sal bai khe. Tini ada no le sning pho tong ou, ada no le sning pho sning sini ya. Abo ni khe ong mi, samchumo na, saisinoi chibroi. Aro bo chini muja chairman tongnai khe houhgra than jora se bung le phola ong ye no thanngja ha. Tini bung no ma uaingsouh ou. Khe, bodol no khe chung mai chálai ja ye, sari sari li khe hor bai sal no suah ni ong ou. Chung aboro ni ching ye burdi joi ye kasa nanglai ou. Poila wo samchumo khe taklai ou ni chini kauma. Isor ni kau sa mani bang sa thao thai ni ya, bo no ang bo samchu tong ou. Bukti no girsuh rao, bukti no thesa rao, bukti no rusa rao, bukti no bekthik rao khe se, rilai thanngma se nang tong ou, choung tong ang. Chini kauma, mai sing khe, khaphang wo tongmo sing, samchumo sing pho sapai mai ya, bai nai, baihkhlai mai ya, mo bangkuhma pho no chini society yo, Bru jati yo tong ou, abo no pho no, sisa ma uaingsouh ou. Abo rao no choung ha sing khe tini Isor kau pho no, choungmo ni pho sa nai ya, samai nai ya tongmo rao pho no, chim chi a choung ye ma tong no. Khe kau skang samaimo rao le bo suh se ha sing khe. Tale chini khaphang rao no Isor khaoh hoih ye bini kauthai kthar pore khnalai ma khe na. Malakhi bsong song 3, tang 15 no khe se pore na, khe pore na. Aini nouh chámung kplung khe tongnamo dei nrao ni baohchi bahama bung souhri ye aini bandari yo tuibi di. Ang no chai nai di. Akhe ang kchuha ni doka phiaokhlai ye lasaopai ya khe nrao no hamari ri de ri ri ya. Nai di, Kchusoyang sa ou. Khe ta purha pore nai. Chini kauma kathoimo, Khubor Kaham. Luk soimo song song 6, kholpheh 18ma no pore nai. Ri di, akhe nrao no ri nai. Kaham khe rta ye, suhchaih ye, chakruh ye, phil ri ye nrao ni yaphang wo song ye ri nai. Nrao being no rimo bai taing ri ye no nrao mai naima pho ong nai. Isor ni kauthai kta khe asirbad ri thou. Ang sanaimo khe rimungma ortho bai ri ni nangmo, mo se. Ang Luk bsong song 6 tang kholpheh 18. Bo ni kautma no pore nai ha sing khe, Sudu abo rangkhau poicha Isor no ri ma, ri di, ri di, ri di, abo no ma samung ya. Abo ni chung bang khe lemchi ye lamai ha, abo ni pho no chung ou. Khe tini boro samo ha sing khe, being no uaingsouhmaimo rao, abo dei khe khoma rilaimaimo rao, being ni baoh ye samung kaham tangmo rao, abo dei khe sa wo sudu rangkhau poicha no samung ya. Hing khe being no rtamo ruh wo sasa no pho rta naima, abo ni samo rao pho no ong ou. Aro mi being panda, being sahka wo samung kaham tang sing khe, sahka pho samung kaham bai khe khila nai, phil pheh nai, are hing samo rao pho no chung boro wo nuh ou. Are hing khe pho, tini yo chung besi ba khe suhthuh ye nai suh le naima, mkoih chak ye choung le ma le, jepho rangkhau poicha wo no ong bando, are skang wo sasao phim no ha. Khe tini yo bo chini kauma kaphimo Luk songdouh tang 18ma, tini boro bo kauthai no sanai ha sing khe Jisu Khristo, Chubagra Jisu Khristo sei, bo khe bini sisu bai lugorong sahka wo, brao ni buskang wo sa mi, abo ni sa ou. Tini bo samo ni son khe, chung nuhmo rao de ha sing khe Khristo bo se 38, je 38 kchar wo, boro samo se, abo ni samo rao pho no tong ou. Tini, Galili moyol wo bung prochar khe ye, ministry khe ye, being song berai tong phuh wo, are ong phuh wo samo se. Are ong ye skang wo, saphigra ha sing khe, khebu zaga khe, zaga no thik khe brao mai hinai, si ye lamai ya, are ong phi ba le, jepho Galili harung, brouh bang khe kthum phuh wo, joto usom rao ni buskang wo samo kau rao se. Abo ni hing ye, bchi ye lamai ou. Khe boro tma ong ba bo kauthai no bo saphi ha sing khe, tai sa ha, being ni sahka wo samung kaham tangnai, being khaukchai agare tongnai rao baoh ye nangthuh nai, uaingsouh nai, abo suh ong ha sing khe, mai nai history khaoh bai le. Rimungma ni ortho no sapheh nai ha sing khe, tini smai kchamo samo, smai kchamo samo, tini khathoinai skang, mondoli skang, Christian skang ni rao le bre bre khe tuisa pai, bo no chung nai ya pai ya, ongmo tong ou. Aro mi, khnai yo ni, sanaima khe smai kcham bai kta wo nuhmo, bo no ong tong ou, aro mi aini sanaima pho, sudu ortho bai ri ni nangmo hing ya sing khe betha kchuih khe rima tong ou. Rimungma hing ya sing khe, chini Bible wo skang thaoh rimungma nuhmo, Yarung song song 14 tang 20 wo Abraham manoi rimo, baohchi baohha rimo, abo no chung skang thaoh nuhmai ou. Khe smai kchamo mkrung krung, yarung rao wo, aokchai rao wo, tuke smaimo, tuimung ri snammo, jati kaukma Nehemia, Malakhi, bo boi rao wo chung nai ha sing khe nuh ou. Yaphang wo, baohchi yo baohha ma, mang mi rimungma bo ni ortho no chung mchi ya nai man baoh ye, yaphang yarung le brekhe ri sapaimo. Tini bo Bible bukrung bukrung soi yagmo tong ou, Bible tang bo no bukrung bukrung kathing yagmo tong ou, aro pho pah ha chung pho pore pore paimai nai ya. Aokchai 27, tang 25 no krungha sisa pore nai ha sing khe, kheto ni ong pho, mphang ni ong pho, jesuh bthai maimo ni baohchi yo baha le Kchusoyang Isor ni sei, abo le Kchusoyang ni panda wo thar sei, are hing ou. Kheto ni ong pho, mphang ni ong pho, blong ni ong pho, nouh ni ong pho, je thing pho se ha. Maimo le jepho Kchusoyang Isor ni baoh panda wo baohchi yo baohha le khama khari nai. Abo khe chung smai kchamo nuh ou. Tini bo khe baisao druh sa sing khe smai kchamo khe tini brao no keha tuimungma dei khe khrik khrik khe ri naima, tai sa ha, krung krung pah ha pore thanngmai ya. Se bo brao no tong ou, kau rimo. Chi yo keha khama khari naima. Aro mi, tuimungma dei kheno brao ma tui ha, abo dei kheno khathoinai skang rao rimo, smai kchamo chung nuh ye lamai ou khe smai kta wo, bo sisa nailai phi nai ha sing khe, khe smai kta wo khe baohchi yo baohha khrik khrik khe ri naima khe, keha kau khe keha tuimungma dei khe ri naima khe krungha wo pho no chung nuhphi si ya. Khe Jisu Khristo bung ni je pho no tuimungma dei khe practice naima ri naima khe le phrungmo pho no brei si kha. Mai sing khe, Ada khe bo no sa ou, chini speaker rao, khe YouTuber rao pho no sa hna, khe kau sanai bangma brouh. Bo Tuimungma chi yo keha ri no smai kchamo phrungmo rao, smai kchamo samo kau se ong tha ni, smai kta ni jug sei taoh le, smai kta wo le tini chi yo keha ri tong pho nang si ya. Ri ya pho, kau kroi khan se, abo ni phrungnai pho no tong ou. Mai si khe abo kau ya. Smai kta wo khe chi yo keha ni slái pho bang pho no mai ou, na kom pho no mai ou. Mo se ha abo kau khe. Aro ni bo rimungma ni ortho no bchi ya naima ni baoh panda wo. Dophinaima Korinth song song skuh tang rao wo nai ha sing khe bar khe nuh ou. Thih ye kainai le ra thing yo pho thih ye no ma ra nai. Kluklai khe kainai le ra thing yo pho no kluklai khe no ma ra nai. Aro ni tini tani sa ha, smai kta ong thanng mi keha tuimungma dei khe le ong si ya. Himba khathoinai rao bo le khama kha ri ya, youh ya khe ri ya naima le chung no sai tong mi. Chi yo keha ni slái bang, chi yo keni phung yo, ketham phung yo na, chi yo keba pho no mai ou. Na bisi sa kom re pho no mai ou. Himba khathoinai ong tong ha sing khe, khama kha ri nai. Nangmo kau no samo se ha. Tini keha khathoinai tong ye, mondoli houhgra ong tong ye, pastor ong tong ye, evangelist ong tong ye. Ang pho keha Christian se hing tong ye, chi yo keha mainai Isor ni baoh panda wo chung khaohsi ye, kha hing ye rimai ya ong tong ha sing khe, gothe ya nung tong ou. Aro bai khathoinai rao le joto ri ya naima nangmo, Isor ni kau khe chung nuh ou. Khe ri ni nangmo, rimungma ni ortho le, bosuh khe chung joto hamchi srao na, abo ni pho no ma choung ou. Khe taoh le ri ni nangmo, mang ba ye ri ni nangphi, mo no nai lai nai ha sing khe, smai kta wo rimungma chung nuhmo le, mainai kau ri yagmo dei, khama kha ri nai, are bo chung nuhsi ya, khama kha hing ya sing khe, keha tax khatna rimo dei no klái thanng nai. Ri ya ni nangmo ni ortho le Jisu Khristo khe sorgo tongthao khe tong ye tini purthimbi yo mistri nouhkhong wo khe ksu khe achaiphimo chung si ou. Taoh bo buskang tal rao khe chung palao lai phi nai se. Mistri nouhkhong wo ksu se khe achaiphai se. Abo dei khe saokle mungdali yo being bera ktokto, poing ktokto tuinang ye saokle mungdali ri tong pho rimai ya. Kono mote pharu tuinang ye saokle mungdali ye rimai droi spo. Asuh khe ye mainai ksu khaoh ye, bukhrang khaoh ye, chini baoh panda wo prai rimo ni baoh ye, Isor maya ongmo no maya pherao naima ni baoh ye ri ni nang mi. Bosuh khe se clear ong tong se ha. Mang bo ri ni nang pho le, Isor Jisu Khristo maya baoh ye nung le ri ni nang ou. Abo se ha, che khoingma khe sa tong bo nang si ya. Mang mi, rimungma tai pho chah tha ha. Rimungma ni yaphang le Jisu Khristo ong tong mi. Bung no se poila ri di ha ni baoh, aini baoh, joto ni baoh ye. Are ong baoh ye, ri ya ni nangmo ni baoh le abo no ong tong ha. Che kau klauma sa pho bo bo se. Chini Bru pho bo dei chor, chini chora chouh. Waruh mthoi, he, waruh mthoi. Tuimung ni snammo, bsong song 16, tang 16ma no sisa pore nai ra. Brao yak bukcha khe le Kchusoyang ni buskang le tang yag thou. Himba Kchusoyang nini Isor nung no srabo rimo ruh wo se nini yak wo ri ni tuinang thou. Te taoh ha pore nai. Himba Kchusoyang nini Isor nung no srabo rimo ruh wo se janja ni yak wo ri ni tuinang thou. Srai se Isor ni kau. Isor ni buskang wo yak bukcha khe chung thanng mang ya. Himba sudu bo kuari phai pho girja haphuh wo thanng ye, abo nung poicha khauha, khauba, na khauchi, na kaha, abo rimo abo mang ya. Isor ni baoh panda wo je nung no brekhe srabo ri tong ya, o srabo bai mchang ri ye nung le ri nai se. Abo nung yakgu ong ye talha ni, tal thoi ye 10,000 mai ha. Bo tal le sa kom te khe no ri tong gra nai ha ko. Ka pho se ka lamai si ya, are sam tui, tuisong phi ri phi nai bai. Are nije ni pusaoh sa se pai phi nai, are chá phi di, nung phi di. Bangma se. Rzang noi chouh ri tong ha bo ya. Are ong mi, je srabo ri yagmo ruh wo khe no Isor no pherao naima, chini tangma khathoinai rao ni khama kha khe naima. Abo ni hing samchu ou, khe tma ong ba ye chini Bru jati yo rimungma wo chung sramai ya ou. nije nije pho mai hini question khe ma nai ou. Abo no question khemo no kau utor rimo answer le thaiha chouh se. I Jisu Khristo Isor chung no maya ongmo srai khe chisouh ya ni mo se ha. Abo khui ye le klauma khe tma je jang buktui buktui reke ye buktui buktui di, khui thanng ye chung sa por di na mai le himba. Thaiha chouh bai answer khe maimo le, Jisu Khristo purthimbi no maya ongmo chung srai khe chisouh ya ni mo se. Aro mi, bchisouh naima chung nang ye tong mi. Kehama wo, Isor no manoi rimo. Isor no manoi rimo, nai le nai ra na. Chung maya chámo, chini sayouh sachla tongmai ou. Khe emne nouhchu nouhskang ni brouh pho nung ou, achaimo pho nungmai ou. Chung maya ongmo no le chung manoi betha khe ri mchu ou. Abo no rimai ya khe kha tongthao ya, akhe se ong ye tong ou. Kau wo mpha rao, Gonda bazar wo thanng ha, apa, tauri thi pai tibdi, mola te pai tibdi, mthai soi. Abo khe age ni brouh kchaihmung. Taoh le abo dei so le mola rao le kchaih ni tong si nai ya. Pastry cake, chocolate muffin, cupcake, abo dei khe ma. Je bo kthao kthao ta skang chámung. Pai tibdi hing ye a tong kroi pho pai ma tibdi ou. Himba abo no pai tibdi ni nini rang kroi. Mai hinai khorokso se ka yang tha sing khe. Bkha tongthao ya, akhe no ma tong ou. Nouh wo, bsa tui ni buskang bkhang chungmai ya khe ong ye ma tongnai se. Aro mi chung maya ongmo brouh no manoi ri mchu ou. Hing khe, chung naislehmo, chung maya chaya rao no le manoi khaohsi ou. Abini opposite khe tma ja, manoi khaohsi ou. Mangna thaoh brao bo panda wo, mang mi chung mangna thaoh ye le chung tma khe ni, chini stu rao bo panda samung kaham tang phi ye, brao bo panda rangkho poicha khui phi ye, chung ri phi tong ni, chung naisleh ba ye, mo se. Khe, tai phuh wo chung joto sasrao ye thanng ha, Mti kautma bsong 3, tang skuhma wo. Kchusoyang no brom toi di, nini jesuh maimo ni thai kraham thaohmo bai, aro khe se nini maya bung nai khe ou. Kchusoyang no bung ye ma nangmo. Aro mi, Isor no chini je maimo jora wo thai kraham thaohmo, mani ham thaohmo bai bung ye nai le, Isor chung no asa ye tong ou. Chung no khatung ou, mo se. Tini Isor bo panda chung khaohsi ye, abo rangkho poicha no nung yakgu pho ong la di na, tal hisab beton pho mai di na, tre samung tang ye asirbad bang khaoh khaoh mai maimo tong ou. Isor bo panda chung khaohsi ye, abo no je mungha se kamchuhmo wo laruh chung tong ou. Himba Isor le abo no ma bre bre khe se beng taih bai de ong ha, na phleh plah khe de ong ha, taoh khe naima. Aboro nung no khe nai se, srabo khe naima bise kroi. Tre point no thana. Manoi rimo chini khaphang. Chini khaphang, maja khaphang bai le chung Isor no manoi riphi tong. Boro wo pore si ya. Randima, tama poicha bleh leh ni wo kauthai no jukma sa ou. Chubagra Jisu Khristo, bung nijer pho bari khakchangmo. Mang mi Are ong phuh wo being slái ha bara gbang khe bung re phung ya, tama poicha bleh leh ni chouh se hing ou. Himba bung le tini khlai chá naima kroi, tong kroi, tung stroi khaoh ye tuinang ye yaphaih rimo ni baoh ye Isor betha khakchang mi. Khe tre brouh gristi rao chápai ya nungpai ya khe thanng rimo ni baoh ye, mai hingnai tong kroi ong ya mani khe, abo brao ni baoh rzaha wo baoh ha phung ya, baoh saisa wo baoh ha phung ya, na baoh kholo baoh ha phung ya, aboro bsing ching ye rimung thing yo Isor khakchangmai ya mo. Bo kauthai ching chung si ye lamai ou, khe boro wo ang sisa saphi mchu ou. Chini bru khe je jang khe mchi kro thanng pho no ma kri ou. O, Bible wo pho randimo tama poicha bleh leh ni rimo le se khakchang phuh, abo rang sisa rinai se bari khakchang phuh ou. Abo ni se mainang sam di ou, ong ya. Sari baoh ye Isor bari khakchang kau ya. Tong kroi ching ye rimo baoh ye Isor khakchang ou, khaphang kha hing ye, kha kiyao ye rimo baoh ye. Are hing se. Abo no mchi kro nai ya. Tini, bo being hajar hajar sing sing rimo se le, bo chung scheme sa rimo, bo se Isor khakchang phuh nai abo ya. Abo no Sisa sa sing chim chum se ha. Mungthamma, manoi rinai le kmammo kroi. Manoi rinai le kmammo kroi. MT kautma msong song 18, tang 17 yo chung bari khe nuh ou. Chaya thoi ya no ri chánai le kmam tongnai ya. Himba muhsom tongnai le bati gbangma nangnai se. Srai se Isor ni kauthai. Khe, MT kautma song 11, 24, 25 gito pho bari khe nuhmo tong ou. Khatung khe nrao naimai nai. Keha brouh kha hing ye, being no rikhlai chári ou, are pho tre se chá ye thanng ou. Keha brouh kha hing ye rikhlai chári ou. Are pho being no ri chári ni hing bung kmam ye sur thanng ya, samtui school, bai nai hostel hoihmai ya bung thanng ya, nouhkhong chuhkhaoh ya khe pho klái khe pho thanng ya, rimo ta yo bara se chuh ye. Bo naoruai muimo ni kautma no chung chuhma sa ou. Naoruai mui ha sing khe betha chini bru bo tleh tham se ha. Mkhu hamya, hamya hingnai khe hing di no. Chini jati yo naoruai no sa hama laigra na. Naoruai rao no khasouh laigra na. Mung ye chári nai, kha hing ye chári nai, abo brouh no le bara kchu wo se tuisa ye ou. Sasro ni kauthai se, Jopri mpha sa tong ya. Abo no buskang wo pho ta se nai le na mo se. Aro mi buskang wo naoruai mui ma rao, bino, je maimo jora wo chári ma khai ma brouh pho, khaohsi ya pho chini khathoi nai, mukmoi nai rao jora le tonglai na, mo samchu ou. Katha ri nai ha, sisa chouh sa nai. Ri ya tuisa tuinai rao ni maimar, Bible samo. Ri ya tuisa tuinai rao ni maimar. Luk bsong song 12 tang 16, 21 bo khe do chung nuh ou. Pore si ya, Jisu Khristo purthimbi ni dhon sompoti muha thing chuh ya hing samo, pore nai le di. Muha thing chuh ya. Aro ba ye, tini purthimbi ni dhon sompoti, abo gristi ha nai bo gristi ha ni kautma samo tong di koi na. O bkha kaiya ha, tini hor ni bsing yo se nini rangma no le nini ching ni tinang nai ha. Abo ni, song 12 tang 26 pore nai le di. Bung pho keha gristi ba mai bai ha, dhon sompoti thum ha, rung ha, abo ni baoh bung ni je pho no khakhom khe asama khe ma tongklai ou. Himba bo Isor khakchangmo ongpai ya. Gian kaiya ha, bkha kaiya ha, tini hor chini ni rangma le pai ya ma chung tong ha. Isor ni order souhphai phuh le khaukchima se. Abo ni khe ong ba ye tini chung leha poing ha maimo. Je maimo nching yo, tai bo tuimung ni snammo pore tha ha. Kchusoyang Isor ni buskang wo yak ukcha khe thanngmo bung khatung ya. Sabu sa ni gbang bu gbang ni. Bini buskang wo thanng ye kha hing ye yaphaihma Isor chung no ring ye tong ou. Nung ye tong ou, abo dei khe chung rimai ya ha sing khe chini khathoimo ye mchang ya. Aro ba ye rilai na, aremo se ha. Rimaimo se ha sing khe chung pho nouhkhong wo, saoh keha dei yo, mondoli yo, jati yo dei khe pho buskang wo kchu wo kasa naima chance tong pho, haba kanaima tong ou. Aro ba ye, kathaohmo, bo samchumo le, Mathai bsong song 6 tang 21 wo samo kauthai. Tma hing khe nrao ni dhon sompoti tong khe se nrao ni bkha klái nai hing mi. Srai se. Abo no khub khe nrao choungsuh nai di. Tma hing khe nrao ni dhon sompoti tong khe se nrao ni bkha klái nai. Mao ni Isor ba panda wo nung kha hing ye rimai ya ong tong ha sing khe, abo mondoli yo, abo girja wo, abo khathoinai bthaoh nung kha hing ye, bkha wa ye, Isor ni samung tang tongmai nai. Mai ya. Mondoli sak keha nouhkhong pho, kchu wo kasanaima bai Isor ni asirbad srabo chuanaima le, bo kauthai no khaphang wo chuani nang ou. Aro ba ye, Isor ba panda wo gbang sa ya, sisa sa ya. Tai bu wo khupor kaham Luk wo pore tha ha. Randi ma taba bui table le ni chouh tongmo abo gristi rong se brekhe bangmai, bangmai ya. Mai se khe bung le tong kroi kha hing ye. Tuinai ain le osuh nung ja ha, guru ha, deng ha, mastor ha, deng ha. Hang rimo ta khe wo, Isor khakchang ye, bini sahka wo, srabo ri yo, buskang wo, kchu wo kasa thanng ou. Aro ni, tini yo, mondoli bkha wo ye, mondoli yo kchaih khe ye, ong naima bai. Ri ni nangmo ni ortho le, boro samo, Mathai song 6 kholpheh 1 samo. Dhon sompoti rung khe se chini thatai nai hingmo. Aboro chung rung nai nang ou, rung khe, Isor ni samung wo chung taohsi sa yapri ri mai nai, Isor asirbad ri nai, chung ni je pho no khaoh nai. Aboro mondoli tongnai pho tongthaoh nai. Are ong ba ye rimungma no chung sleh le ya tong na, tini ri ni nangmo bo so se Isor ni maya ongmo ni baoh ye, na chini dhon sompoti bini khe rung ri nai nangmo ni baoh ye. Bo se, aro mi Isor ni kauthai the ni samo khe ta khe asirbad ri ye tong thou.